Wel, braf iawn yn cael cyfle i eistedd lawr fan hyn ynghylch y gwartheg nawr. A dim gwartheg sy'n cadw ni'n brysur nesaf, ond y Treialon Cŵn Defaid, a dwi'n cael cwmni Elin Pearce yn gynenillydd ar y gystadleuaeth yma. A mae'r cystadleuaeth cyntaf wedi dechrau, Elin. Yndi mae o. Sef Robin McNaught, ynddo fe? Ie, ynddi'r cadur. Mae Defaid wedi dod allan ychydig bach yn wyllt tro cyntaf yma, a wedyn maen nhw wedi mynd i'w lle, ond dyn nhw'n ei weld yn gweithio'n daclus iawn heddiw. Felly, beth yw gofynion y gystadleuaeth yma nawr? Be mae'n goffo wneud i ddechrau? Mae'n goffo codi'r Defaid fel petai i cael rheolaeth arnyn nhw, ie? Gyrru'r ci allan, mae hwnna'n dod o marciau. Felly mae 20 marc fel arfer i yrru'r ci allan. Mae Sioe cadw digon o le fel bod o'n styrbio'r Defaid yn y top. A wedyn codi nhw'n daclus wedyn. Mae'r Defaid i fod i ddod yn syth tuag at Robin, lle. A wedyn, os di hwnnw'n syth, neith o golli llai o farciau. Ond mae wedi cael nhw nôl wwan, so gobeithio geithio chydig o reolaeth ohonyn nhw. Mae'n dasg anodd o iawn. Wyt ti'n cofio sut o ti'n teimlo, tybod, achos mae'n awyrgylch hollol wahanol i'r bigail ac i'r ci. Yndi, mae o. Ti'n mynd cael unlle fel yr cylch gwartheg i redeg ci Defaid, achos yn aml iawn mae'r gynulleidfa i gyd tu ôl i ti yn dywylio di ar ci o'i blaenau. Ond yma mae gen ti lwyth, mae gen ti gerddoriaeth yn dymlaen, mae gen ti'r gynulleidfa reit o amgylch, mae gen ti'r baneri, mae gen ti'r stondinau, sy'n, wneud o'n anodd iawn i'r ci ag i'r bigail i ddod i arfer efo'r awyrgylch. Ond gael o'n gyfarch Robin, a siwt mae wedi llwyddo, jyst i setlo rhai nawr, achos o'n nhw'n wyllt ofnadwy dod allan o'r trailer, a mae wedi cael nhw'r ben ffordd nawr, yn do? Setlo'r ci. Yn rhyfeddol. Ci di setlo Defaid, ynddi, maen nhw'n mynd yn neis fan, dydyn. Ware teg iddo fe. Do. Felly mae wedi mynd â nhw tu ôl y gorlan, a mae mynd â nhw nawr at y drive, da ni'n gael hwn. Lle mae'r ci'n gorfod dysgu i yrru'r Defaid i ffwrdd yn ogystal a dod yn nhw at ni. Sydd yn sialens pan ti'n dod i ddysgu ci Defaid, achos ti wedi arfer, neu'r reddf ydy bod y ci'n dod a'r Defaid tuag at ti ddim i'w gwthio nhw i ffwrdd. Ond na, mae newid gael hwnna. Da ni hefyd yn edrych am linellau syth, a chwarae teg mae Robin yn gwneud sioben dda o feddwl sydd oedd y Defaid ar y dechrau. Ydw'n iawn i weid bod y rast yma allan o un o dy gŵn di, Elin? Ydw'n iawn i weid, neu... Na, Erin i chwaer, ie, i chwaer Robin. Lle mae hi'n cael ac yn diwy'n gweithio'n dda. Mae'n gwrando'n dda. A mae'n ast hardd yn diwy. Mae'n caru hyn yn neis, dydy. Ydy wir. Ac yn ei gwaith arbennig ar y teg. Y ddau yn gweithio yn dda iawn. Mae wedi rheoli'r Defaid yn andrysoddarol cychwyn chwarae teg. Gan obeithio geitho orffen. Hwnna di'r cross drive. Cael nhw'n sydd trwy canol. Be da ni weld yn aml iawn fan yma ydy bod nhw'n mynd trwy'r ddigon a bod y Defaid yn dod yn ôl trwyddo fo. Felly mae'n posib colli marciau felly. Ond mae'n trio i gwthio nhw trwy'r gatiau'n iawn. Ware teg, arbennig, da iawn. Chos mae'n gyfing man dwi'n, mae'n gwrs cyfing. Yndi, mae'n andros gwrs cyfing. Does am llawer o gyrsiau sydd yn llai na hwn, dwi'n gwir. Tywod, corlan fach yw hwnna i gael rhaid. Yndi, o'n i'n gweld i fychan iawn i 5 dafod, dwi'n gwir. Ware teg, tria. Da iawn hi, gwaith da fyna. Mae'n asgrif, mae pŵer da, am ast fach, a dwi'n mynd... Mae tipyn o dan i boli, does? Oes, mae eisiau mynd, oes, a ddim eisiau gadael yn byr basio. A ni te. Pwyll biau. Maen nhw'n mynd i ffordd iawn. Un. Bron yna. Maen nhw'n mynd i fynd... Maen nhw wedi pasio ceg y gorlan. Mae honna di gweld yr agoriad, yn do? Pwyll biau Robin. Ar y deg, mae'r ffon yna. Jes eisiau nhw setlo. Ie. Dewch mewn â chi, A dyma sy'n dda efo'r gorlan fel hyn, ti'n cael symud gymaint y tisio. Arbennig. Wel dan ni. Ac arbennig iawn, Tlws. Ac i fynd y cynta hefyd, mae'n hyd yn o fwy o sialens, dydy? Ydy wir. Llongwarchiadau iddo fe, a Tlws. A diast fach arbennig. Y ddau yn gweithio fel un. Gwylio'n ddŵr mae nawr. Ie, de.
Allwn ni fel fydd o'n neud. Fi Robin yn ôl heibio ni. Llonggorchiadau, Robin. Da iawn ti, arbennig. Arbennig iawn. Wel, dyma ni'n symud mlaen at yr ail gystadlaeth yn Treialon Cŵn Defaid mae heddi. Lewis Befan sydd gyda ni fan hyn, a mae Elin Pearce da fi'n gwmnio hyd yn gynenillydd ar y gystadlaeth yma. Ti'n cofio pa flwyddyn oedd hi, Elin? Ti'n fe, ti'n gofyn cwestiwn wan? Dwi'n mor hen a hynny byn wan. Na, gwyth. Ddim yn ei ynghandle di mwy. Mae wedi gyrru yr ci i'r dde tro yma, a mae wedi stopio fe chydig yn fyr. Sydd wedi gweithio'n gret. Mae'r defaid wedi codi'n andros y daclus ac yn dod mewn llinell berffaith. Mae wedi cael nhw ar-lein yn syth yn do. Yndi. Crwcleol yw Lewis Befan o Lanfair y Miallt yn astudio amaethyddiaeth, yn chwaraeo rygbi o fri hefyd i Lanfair y Miallt. Ac yn gyfarol newydd i'r gampon wrthi'r sŵ 2 mlynedd. Ia, chwarae teg iddo fo. Ond mae weld efo rheolaeth dda iawn ar y ci, a mae'r ci i weld i setlo'r defaid yn neis iawn. Tanhill Alex yw'r ci. Frawd llawn i Tanhill Glen fydd pobl sydd yn y byd yma'n gyfarwydd iawn am Tanhill Glen, Nigel Watkins. Nigel Watkins, ie. Adnabyddus yma yng Nghymru, fel fforddwr. Ac ar hyn o bryd y ddau'n gweithio yn dda fo'i gilydd. Yndi, ma nhw. Mae'r ci na yn meddwl dim am ddim byd arall sydd o'i gwmpas. Canolbwyntio. Yn dywe. Yndi, bendant. Dim byd yn tynnu sylw fe, nag oes? Nag oes. Jyst eisiau tynnu nhw'r chwyth chydig bach. Chydig bach. Dwi'n mynd chydig off-lane, fyswn i ddweud yn fanna, ond mae'n cywiro hyn. Go lew, Lewis. Ag Alex. Hwn eto'n gi neis. Ydy yn dywe. Cario hyn andros y daclus. Pobl yn dotio'n clapio. Pobl yn cwmner y dwyio. Mae hwnna'n profiad holl o wahanol. Mae hwnna yn dweud. Wyt ti'n cael hwnna pan ti mewn cae? Dwi'n cofio fi'n mewn rhyw sioe gwn o rwle. Efo'r hen as. Ac o'n i'n cael ryn bach reit da. Ac dod i'r gorlan, a fel o'n i'n cael y giat, dyma pobl yn y gynulleidfa'n clapio, a ddoth nhw allan. O na! So mae gen ti rhywbeth fel yn digwydd yn anffodus, ond... A fydde'r beirniad wedi cymryd hynna fewn i ystyried? Dwi'n mwyn cofio beth ddigwyddodd, sti. Ond mae'n neud i, Ond to be, mae Lewis yn hedfan trwy'r cwrs yma, mae'n barod i a sy'n rhaid o boeni, mae di mynd rown rhaid aclus heb ddim stop. Yn dywe. A digon amser sy'n ni feddwl. Dwi'n meddwl bod nhw'n cael 10 munud yn dydyn. Na gyd sy'n mynd nawr yw hannu 2 ohonyn nhw. Ia. So tawelu hein eto, achos maen nhw i weld, eisiau dod i weld ni, fa? Draw ato ni, i'r pwynt sylwebu. Helo, siwr i chi? A mae e wedi... A dyna ti bethau eraill, mae'n bwrddau a bethau gwahanol o gwmpas y cae yma, lle dwi'n cŵn yn di arfer fy hynny fel arfer. Just angen i fe setlo nhw nawr yn does? Ia, cymryd chydig bach amser am, mae gen i ddigon amser. Falle bod nhw wedi bod yn mynd rhys ydyn o gwmpas, falle? Alla, sti. Ond ni'n gweld hwn, pas go dda ar hwn. Dwi'n mynd reit heb frysio, ond ddim mynd rhys lo chwaith. Ti'n licio pas da mynd rownd. A bydde fe wedi colli pwyntiau am y ffaith bod nhw wedi mynd fan hyn nawr tu ôl y gorlan a heibio ni colli rhywfaint, bydd. Mae dibynnu lle mae'r beinad i roed y cwrs, ti'n so di dod allan ar cwrs yn fan hyn, ond mewn cae mor fach, dwi'n meddwl yn eitha fod yn eitha clen. Ond fel arfer, wyt ti yn cael set points am wahanol adrannau a gwahanol gymalu o'r cwrs yn dwi ti? Oes, mwyn ti. Enghraifft, 10 am yr outrun, 10 am hyn, 10 am llall. Ia, ynddi. So 10 ydi o. No, 10 neu 20 am yr didol wan. Mae gen ti'r didol a'r singlo mewn rhai eisiau cŵn hefyd. So mae ti'n didol lle ti'n didol 2 a wedyn y singlo ar ôl y corlannu. Wedi pwyllo nhw? O, ie, da iawn wir. Wedi pwyllo nhw a wedi i didol nhw'n gelfydd iawn. Bare teg, da iawn Lewis a'i gi Alex reit. Un cymal ar ôl. Un cymal ar ôl. Y pwysig a oll. Mae'n ddifur gweld bod e jyst wedi pwyllo nawr. Mae Lewis i hun jyst wedi ymlacio'n llwyr yn nawr yn dweud. Dwi'n ei weld beneitho yn eitho. Adal i'r defaid setlo am rhywfaint. Ond pan ti yn sefyll y fanna hefyd, ti'n teimlo fatha bod ti'n gweiddi. Ond dwi ddim, nachdi, ond mae'n siŵr iddo fo i hun, mae'n siŵr bod o'n teimlo bod o'n gweiddi, neu dwi'n cofio meddwl bod fi'n gweiddi. Ie, fi'n gwybod. Ond mae'n gymaint o gynulleidfa, ti'n mi glywed na gwyth. Mae'n cael rhediad da fan hyn, a mae'n fewn yn y gorlan. Ar ferchog. O, go lew fe.
rhediad yna. Gwych. Hapus iawn. A ti rediad da? Oedd hwnna'n daclus doedd. Yn well rediad o bosib na gath Robin? Oedd, ia. Oedd, swn i wedi rhoi... Ia, so hwnna'n dod ar blaen gyda i yn bersonol. Ond dim yn marn i sy'n bwysig heddi, Ifan. Na, gywir. Am na ddau ar ôl. Felly dwch nôl yn y man. Dwi'n gwybod ddeud yn wahanol, gwyddi. Da iawn, Alex. Wel, dyma ni symud ymlaen at y trydydd bugail yng nghystadleuaeth y Treialon Cŵn Defaid i'r Trinwyr Ifanc. Mae Andrew Davies o Lanfair Cludogau sydd gyda ni erbyn hyn yn mynd amdani. A mae Elin Pearce gyda fi'n gwmni o hyd ac Elin y ci yma. Wel, mae'r breeding y ci yma, dlen i weid, yn breeding wyt ti'n ni'n abod yn reit da. Wel ia, yndi mae breeding Andrew lle neu dad, goiallt ydyw prefix nhw. Mae brenes i gi bach, bydd o 6 mis oed a'i ddysgu. A ia, ni wedi dysgu fo i safon Sioe Cŵn Defaid, y gysi lwyddiant efo yn Sioe Treialon Meithrin. A wedyn, o'n i'n mynd i brifysgol ar y pryd, felly nes i benderfynu sy'n ni'n werthu fo, gan bod fi'n gweld o'n deg iddo fod adre, felly. Gwnes i Lucas yn gwerthu fo yn arwerthiant Cŵn Defaid y Bala i diweddar Dai Jones. Do. Ond, a mae Mac y ci yma yn ei gwaith da iawn i Andrew ar y teg. Wedi cael nhw trwy'r gatiau cynta. Yndi. Mynd nhw nôl ar draws nawr i gael nhw trwy'r gatiau yma. Di methu, dwi'n bod rhaid nhw di methu'r gat yna, do? Dwi'n gweld hwnna, Ifan. Mae'n mynd ar dipyn o bas, ydyn. Mae'n cymryd amser i dawelu'r defaid mewn cae mor fychan. Ac fy'n ni'n gweld nhw'n rhedeg ar hyd y top hefyd. So mae hynna'n gallu cynnyrfu ci ar y dechrau, ydy? Ydy'n bendant. Andrew jyst eisiau treul i setlo nhw nawr yma. Ia. Wedi prynu Mac nath e'n Sale Gŵn Skipton. O ia? Mae'n wrthi fel wnes i ysgrifennu 2 blynedd. A wedi gweud bod yr hen Mac yn reit bomb-proof. Wy'n gytu, mae'n en gi da yn dyfe. Mae yndi. Mae'r rhain gweithio'n dda fo'i gilydd nawr. Jyst eisiau'r didol. Wel, am wych. Wel, nawr gorau to yn y didol. O hwnna'n... Yn dyfe. Geith e'n bwyntiau llawn am hwnna. A dyn nhw'n di mynd rhy bell oddi wrth y lleill, a wedyn fydd o'n agos wan i'r gorlan. Wel, harbennig. Os geith nhw fewn fan hyn nawr y sydd. Wel. Dwi'n meddwl bod hwnna'n curo record o'r ryn gyfl yma, dwi'n meddwl, Iwan. Wel, rhyfeddol. Bydde wedi colli pwyntiau am ambell i gymal yn sicr. Bydde. Ond am y ddau gymal ola na. O'i mynd bad yna gwyth na. Swn i'n gweud bod y ddau gymal ola bron yn berffeth. Oedd. Yn llawer i dynnu fanna, so ni'n meddwl. Falle mynd ychydig Rhys ydyn ar draws y pas ychydig bach yn sydyn oedd. O'n i'n teimlo fel bod wedi cael llawer o reolaeth. Oedd hi'n jyst yn rediad cyflym, ond na dylai fod yn hapus efo hwnna. Gwych iawn, llonggorchiadau. Dowch nôl te i weld y cystadleuaeth nesaf yn y man. Ti reolaeth ar gyd. Trefyd jyst yn edrych nôl bob yna hyn ar ei feistr Iwan. Jyst yn ei ail symud nhw unwaith eto, wedi cael nhw nôl ar lein dda. Angen mynd drwy'r gatiau nawr, Elin. Yndi, a mae'n bwysig bod y defaid, mae'n beirniad yn hoffi gweld y defaid yn dal i symud. Felly mae gen o le i dynnu fanna os di o isio. Wel, arbennig. Syth drwy'r gatiau yna. Ble nesaf nawr, Elin? Ar hyd y cae wan at y cross stripe. Da iawn wedi tynnu nhw nôl am... Ar y linell, do. Nôl at y gatiau yma. A mynd trwy canol sy'n ei ddyn, O, arbennig. Da iawn, fe. Mae'n cael rhediad da iawn hyd yn hyn. Yndi. Mae'r ci ma'n chwym. Digon o fynd yna fo. A wedyn fydd o'n dod mlaen rwan i ddidol 2 ddafad. Os geith e gystal hwyl a gath Andrew o Lanfair Cludogau. Bydd hi'n eitha agos, yn job i meirio beirniadu. Fydd yn sicr. A dim ond tynnu dylygad am eiliad ti angen a ti'n colli rhywbeth. So mae'n bwysig canolbwyntio. Gwaith tîm unwaith eto rhwng y ci a'r bugail. A allan nhw lwyddo i chwanu'r ddau yma nawr. Neu'r ddwy yma, dlen i weid. Allan nhw gael y ddwy yma. Just
sticio at 'i gilydd ma nhw ar un o bryd. Dyna ma nhw'n neud, ynddo. Ond dwi eisiau neud Iwan symud. Gadael ci fanna sy'n ei fo'n eitho. A bod o'n symud i weld pa ddwy sydd yn barod i ddenig. Dwi'n meddwl bod yna ddwy Dwi'n siŵr am. ar y tu allan yn gwneud i ffordd o gwmpas. Ynddi. A i goffa bobl geithem cyffwrdd hwnna geith. Na chi. Geithem cyffwrdd efo'r ffon Na. annog yn iawn ond dim cyffwrdd. Yndi. Diolch mi fod i wneud y twll rili, ond ia. Mae'n dibynnu faint mae o'n helpu. Mae'n cael helpu rhywfaint. Ond mae bwysig bod y ci'n dod i mewn yn iawn reit trwy'r defaid. A mae hwnna'n mynd yn erbyn gredd ci. Hefyd, yndi. I'w chwanu. I'w splitio nhw, yn dywe? Ran arall o ddysgu ci defaid sydd yn andros o anodd, achos fel ti'n dweud, ydy o'n reddf y ci. A fel i titha fel y bigel, mae'n job gwylltio. Mae'n digon hawdd gwylltio, achos maen nhw'n neud rhywbeth yn anghywir, ond yn adeg yna, ti ddim angen gwylltio. A twyd, fydde fe... Newn nhw'n dod i mewn wedyn a dod ati ti. Na, ddim cweit. Mae un wedi aros nôl, bydde'n gallu cael... Honna ag un arall. Just angen bach o look nawr sydd na gyd. Nath am galw'r ci mewn eddo, so nath am colli lawer. Na ni. Mae'n edrych o hollol wahanol fan hyn. Mae'n anodd, ti'n gwylio fel gwyliwr, a maen nhw'n edrych fel, swn i'n cymryd y ddwy yna, pan ti'n sefyll yna ar y bryd. Dyn nhw'n edrych, ia. Di'r twll ddim i weld yna. Ti'n gweld darlun hollol wahanol i beth mae pawb adre, ie, llai ddychmygu. A bobl, pam nes ti'n cymryd o fanna? Ond, na, mae'n job. Mae'n hawdd i ni weid. Yndi, a ti'n bod y darn yma hefyd, beth sy'n ddigwydd yn aml iawn ydy bod yr ci a'r bigel yn gweithio fi gilydd, ydyn maen nhw'n cysylltu'r defaid yn lle, achos bod ti'n gweithio mae'n agos tuag atyn nhw. Maen nhw fath bod nhw'n locio, mae'n beth yw'r gair Cymraeg am hynny. Sydd yn gwneud yn anoddach wedyn, trio gwahanu nhw a'i didol nhw. Dwi'n mynd am yr eich blaen, yndi? Da iawn wir, ie. Llwyddiant efo'r didol yn y diwedd fyna nawr. Mewn i'r gorlan, go handi te. Dyna'r her nesa, Iwan. Gaman Iwan, ôl nhw. Digon amser ar ôl dyge? Swn i'n feddwl, oes. Werthu'r hael ddod allan unwaith eto. Gwres yr hael yn danbaid fan hyn ar gefnau'r Defaid a'r cŵn. Bydd e'n colli pwyntiau yna nawr? Swn i'n feddwl, bydd. Ond cofia, dyna mae rhan fwy o ffermwyr eisiau mewn ci. Yn union. Ci sydd yn fodlon dy mewn i symud rhywbeth. Ydy, bendant. A dyna yn aml iawn, ti'n bod mae'r cŵn sy'n rhedeg mewn Treialon Cŵn Defaid, cŵn ffarm ydyn nhw, felly mae'n anodd yn nhw wybod beth sy'n iawn ar gau sioe gŵn. A be mae angen ar y ffarm, does. A fel ti'n dweud, mae pobl eisiau hyn achos yn aml iawn, ti'n cael trafferth symud drwy ddafad neu rhywbeth, felly mae'n bwysig cael hynny pan ti'n gofyn amdano fo hefyd, dydy. Mae'r Defaid ma nawr, maen nhw wedi dechrau gwynebu'r ci yn dyn nhw. Ydy, maen nhw'n dechrau sticio yn dydyn. A dechrau herio'r ci a... Amser gadael llonydd i'r cwpid o symud y ci llawer. Maen nhw'n dod nawr i'r cyfeiriad gywir. Na chi, boes, na chi. Maen nhw ar y lein gywir nawr. Mewn â nhw. Arbennig. Mewn â nhw. Gwych iawn. Da iawn Iwan. A da iawn cap hefyd. Da iawn. Arferchog. A Gelin, diolch i tithe. Croeso sad. Wedi mwynhau hwnna'n arw. Do. Yn arw iawn. Neis. Pedwar wedi gwneud gwaith da iawn ar y teg. Do, ar ni'n chwarae teg. O feddwl sy'n mae'r Defaid, roedd clod mawr iddyn nhw am reoli'r Defaid a'r cŵn. Ie, clywch. Buddiannol iawn chwarae teg nhw. Diolch Elin. A dyma i chi nawr ganlyniadau'r Treialon Cŵn Defaid. Ym bedwerydd, Elin, pwy sydd â ni? Robin McNaught o'r Gogledd wedi dod yn bedwerydd. Efo'i ast handi tlws llongarchiadau o fe. Ie. Yn drydydd wedyn? Iwan Griffith wedyn, yn drydydd. O, eto o'r Gogledd. Andrew Davies o Lambert Tyddogau, yn drydydd. Sori, maen nhw wedi methu, do. Ie, da iawn Andrew, gath e
Ddiweddglo gwych i'w rediad yn do. Gyrmal ola, gwych iawn. Yn ail, wel, Iwan Griffith. Iwan Griffith yn ail. A cap o Bangor. Llongorchiadau Iwan. Sy'n golygu bod y gardyn goch Do, wedi mynd i Lewis. I Lewis Befan, yn aros yn Llanfer y Miallt. Do. Oedd hwnna yn rediad oedd yn sefyll allan chydig bach yn dweud. Ond na, da iawn wir. Lewis a'i gi Tanhill Alex yn cipio y wobr gyntaf felly. Llongorchiadau mawr iawn iddo fe. Da iawn, da iawn. Rhediad da. Y ci ag wedi gweithio fel un. A fel crwt lleol, bydd e wrth I fod, dwi'n siŵr. Llongorchiadau. Spot on. Spot on.